chokha muktini tiyo ko chokha do ko chokha ujungni mai shari shari yara joy thakha gelang maka mumbu kabui kelek thakha mukho khuta waing buduk shachoi bu shafi kongo bawi bu mahimo lamakta chachu balang ba halungi joy thakha gelang lekha hambai joto nainai rongno nai tongnai rongno ini chung singlung tei torbang elakao flood affected family rok bai malainani bagai phaimani nirok uklogo nogoi tongo chung torbang kamini kwbang ma tui longjak rogo chung thangwi simaniya singlung rogo chung nailekha nok bai mani teibu warung kami Killa Amchaio ni kwbang ma jagao guri nailekha belekhe boroni Jora haya Jora o chung chini tipramo thani ngui tei chini edisini ngui chung je mansa borno chubanani bagai phai nainani bagai phai tongmani pheba kwbangma Amchaio chung thangwi maliya je jaga teilongjak a jaga hingke chung thangwi simaliya gana gini go chung thanglaikha chung boroni family rok bai malainai boroni family phai tongo koyekjon borok bai malaikha oro lama ro no malaiwi ma pailele ha tani ke chungbu boroni jaga thangmaya borok buchini jaga phaimaya omahai situation ngui thangkha hingke chung nailai tei salnai saltham bisingo busuk tei rok rangwi thang boni pore chini ADC administration ne hoite chung busuk chobama chung nailai teibu SDRF NDRF rok ni thani bu chung kok salainai boroni family ni joto document rok nawi photo videos rok nawi chung DM ni thani SDRF ni phan bai jate boroni disaster ni omhaibo facility maoni tongmani fully chung borono roi ronani bagai chung sakthanai chini worker rok joto no sakthanai sakthalai ni nangnai tani hingke omhai Jora haya Jora o chung boroni nukhung bai chung basalainani bagai joto ready nglaijak ready tongu tei ready tonglai nangnai tei phainai salo bu jodi omhai situation ongkha hingke chung joto kha baksa khlaiwi bwskango chung basalainai